Apartamento disponible en arriendo ubicado en el conjunto residencial Floresta San Rafael, Zipaquirá. Consta de cocina integral, sala comedor, con un área de 57 metros cuadrados en un primer piso vista interior. Zona de lavandería con patio. Tres habitaciones. Y 2 baños. El conjunto cuenta con áreas infantiles y sociales, parqueaderos comunales y de visitantes. Si necesitas arrendar o vender una propiedad, contáctanos, nosotros lo hacemos por ti.